БРИКС ахәмаррақәа рыҟны ахьтәы медал Аԥсны иазааигеит абоксиор хьӡырҳәага Герман Ҳарџьниа. Белоруссиа ахаҭарнак Владислав Смоловски даҵырхын афинал бжаҿы еиду араб тәылақәа рхаҭарнак Деин даҭлеит. Уаҟагьы иара агәра ҳиргеит афинал аҟны ахьагара шилшо. Ус иагьыҟалеит, Узбекистантәи абоксиор дагьиааиуеит. БРИКС ахәмаррақәа рыҟны игеит Аԥсны агимн. Ари ҳәаа змам гәырӷьароуп адунеи жәларбжьаратәи аренаҟны аԥсуа бираҟ шьҭыхны анашьара ацеремониаҟны ҳаспортсмен иалкаара. Очень большую радость и гордость за то, что я в первую очередь выступаю за свою республику под своим флагом. И то, что впервые в такое масштабное мероприятие приглашают нашу республику и стать первым, это очень для меня многое значит. Я очень горд, очень рад. Очень сложный бой, наверное, самый сложный бой, потому что вот у меня первый бой прошёл, второй бой, у меня вот это всё накопительная усталость, боли в мышцах, в руках, в спине. Особо никакие я витамины не пью, капельницы не делаю, как вот профессиональные спортсмены делают, восстанавливаются, я этого не делал. И вот так я оставил там, физически у меня сил немного было на самом деле, но благодаря моральному, благодаря духовному я вот это всё смог связать, ещё поддержка, они мне как будто свою энергию давали, там с абхазским флагом сидели. «Герман, Герман, Абхазия», вот это я всё слышу, семья моя по телевизору трансляцию смотрит, вот так энергию даёт свою, скажем так, это очень мне сил давало, я об этом думал, я не мог оступиться. 12 мшы ирылагӡаны аԥсуа спортсменцәа адунеи иадыруа иҟалеит, ирылдыршеит арена ду аҟны рҟазара аарԥшра. Атәылақәа рыбжьара аспорт хәмаррақәа БРИКС хыркәшоуп. Азеиԥш еихшьаалақәа рыла Аԥснытәи амилаҭтә команда 60 тәыла рыбжьара 13-тәи аҭыԥ ааннакылеит. Актәи аҭыԥ аҟны игылоуп Урыстәылатәи акоманда, анаҩс Белоруссиа, ахԥатәи Китай. Аԥсуа спортсменцәа рзы ихьӡара бзиахеит адунеи жәларбжьаратәи аренаҟны ари аҩыза аҳаҭыртә ҭыԥ аанкылара. 12 мшы ирылагӡаны ҳаспортсменцәа ирылдыршеит ахьтәы медалки араӡынки аџьаз медалқәа хәбеи ргара. БРИКС ахәмаррақәа ахыркәшара мҩаԥысит Мирни аҳаблаҿы. Уи ҳалахәылацәа ирыдгылан 820-ҩык артистцәа злахәыз 17-тәи амилаҭтә ныҳәа, ажәларқәа рыхәмаррақәа, аспорттә еиндаҭларақәа, аныҳәатә концерт уҳәа еиуеиԥшым апрограммала еиҿкаан иара. В шахматах, если начинают белые играть, а здесь наоборот. БРИКС ахәмаррақәа мҩаԥысуан Казань ҳазҭо амза 12 инаркны 23-нӡа. Жәларбжьаратәи аспорттә еицлабра еизнагеит 5000-ҩык инарзынаԥшуа аспортсменцәа. Аԥсны ахьӡала иқәгылеит 62-ҩык иреиӷьыз ҳаспортсменцәа. Дара рҟазара аадырԥшуан атлетика лас, абокс, ашахмат асра, дзиудо, каратэ, фиџьатал, амҵәышәымпыл, ашьапылампыл, самбо, аԥкьаҭымпыл ақәԥара, ушу амаҟақәа рыла ақәԥара рхкқәа рыҟны. Араӡны медал игоит абырзен Римтәи ақәԥаразы иқәгылоз Рамазан Арапҳанов. Аџьаз медалқәа ирыԥсахоит Биата Рышԥҳа, Инал Гаделиа, Даниел Харчлаа, Марат Кәакәасқьыр, Раҳман Напиџьев. Атәылақәа рыбжьара амультиспорт хәмаррақәа БРИКС Урыстәыла зегь раасҭа иреиҳау жәларбжьаратәи еицлабраны иԥхьаӡоуп аҵыхәтәантәи ҩышықәса. Иааидкыланы БРИКС ахәмаррақәа рыҽрыладырхәит 60 инарзынаԥшуа атәылақәа. Аԥсны азы ас еиԥш зыҩаӡара ҳараку аицлабра аҽалархәра аҵак ду аман инхоит ҳтәылазы. Иҟоуп агәаанагара, ҳаԥхьаҟа адунеи жәларбжьаратәи БРИКС ахәмаррақәа аҽалархәразы аԥсуа спортсменцәа еиҳа иазыҟаҵаны ишазнеиуа. Асида Саӷариаԥҳа, Нарсоу Ҵалкиа, Аԥсуа телехәаԥшра.